keluarga Jemaat Rantepao, dan selamat datang, selamat beribadah bagi Bapak Ibu yang baru pertama kali beribadah di Jemaat Rantepao. Adapun pokok-pokok penekanan sepanjang satu minggu ke depan adalah sebagai berikut. Yang pertama, poin kelima, ibadah rumah tangga sepanjang satu minggu ke depan akan menggunakan nyanyian Mazmur dan Kidung Jemaat. Kemudian poin yang ke-15, mulai bulan Mei 2023, latihan bersama song leader dilaksanakan setiap hari Jumat dan Sabtu pukul 18.00 WITA. Latihan setiap hari Jumat akan didampingi oleh Bapak Yafet Palebangan. Kemudian yang kedua, latihan bersama masing-masing organis, song leader, dan liturgis kebaktian hari Minggu diadakan setiap hari Sabtu pukul 18.00, didampingi oleh Bapak Penatua R. Gusti Tibian dan Ibu Mediati Tonapa. Kemudian poin yang ke-17, kegiatan pelayanan usia indah. Kebaktian lansia Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 8 Mei 2023, pukul 9.00 WITA di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Pelayan, Ibu Penatua Rio Ritapakan. Atas perhatian dan kehadiran para lansia diucapkan terima kasih. Kemudian poin yang ke-19, ibadah bulanan PWGT Jemaat Rantepao dirangkaikan dengan perayaan Ketuangan Roh Kudus, dilaksanakan pada hari Rabu 17 April 2023 pukul 16.00 atau jam 4 sore di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Pelayan dan liturgis PWGT Kelompok Pelayanan 2 Jemaat Rantepao, konsumsi PWGT Kelompok Pelayanan 1. Atas perhatian dan kehadiran seluruh anggota PWGT Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Kemudian poin yang ke-21, berita duka cita. Yang pertama, telah meninggal dunia Ibu Marta Patulak atau istri dari Bapak Penatua Martin Tudang atau orang tua dari Bapak Diaken Marwanto pada hari Minggu 30 April 2023 di Rumah Sakit Grestelina Makassar. Jenazah almarhumah Marta Patulak telah dimakamkan pada hari Sabtu 6 Mei 2023 di Bala'ba, Tarongko. Kemudian yang kedua, telah meninggal dunia Bapak A.I. Sapan atau orang tua dari Ibu Bernice Sapan atau mertua dari Bapak Paulus Tiko Tondok pada hari Kamis 4 Mei 2023 di Rumah Sakit Batara Guru Belopa, Padang Sappa. Segenap Majelis Gereja Toraja dan Jemaat Rantepao menyatakan rasa duka cita yang mendalam atas meninggalnya almarhumah Marta Patulak dan almarhum A.I. Sapan. Tuhan menghibur segenap rumpun keluarga yang ditinggalkan. Kemudian poin yang ke-22, pelayanan baptisan kudus anak, yaitu anak kekasih Yosi Mainako Palilu, anak dari Bapak Samuel Palilu dan Ibu Makriana atau cucu dari Ibu Penatua Tasik Pabuaran dan Bapak Yan Palilu. Dilaksanakan pada hari ini, Minggu 7 Mei 2023, dalam kebaktian Jemaat Rantepao pukul 9.00 di Gedung Gereja Jemaat Rantepao. Kedua, ibadah syukur keluarga Bapak Yan Palilu bersama keluarga Samuel Palilu atas selesainya baptisan kudus cucu atau anak kekasih Yosi Mainako Palilu pada hari ini, 7 Mei 2023, pukul 11.30 WITA di Kelompok Pelayanan 5, Jalan S. Parman, Rantepao. Mohon dukungan dan kehadiran warga Jemaat Rantepao. Poin yang ke-23, pemberkatan perkawinan kepada warga Jemaat Rantepao kelompok pelayanan 5, yaitu Saudari Dokter Vanessa Masseleng Tangketasik, MBBS, anak dari Bapak Brahyu Supati Tangketasik, DSE, dan Ibu Sarce Tangdan, SST, MKes, dengan Saudara Vincent Tolanda Parinding, AMDkom, akan anak dari Bapak Doktorandus Peter Parinding, MPD, dan Ibu Anastasia Tarukallo, akan dilaksanakan pada hari Senin, 8 Mei 2023, pukul 9 WITA sampai selesai di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Selanjutnya, resepsi perkawinan akan dilaksanakan pada hari Senin, 8 Mei, pukul 12.30 WITA sampai selesai di Tongkonan Tongka Tallunglipu. Poin yang ke-24, kebutuhan untuk pekerjaan struktur gedung pelayanan Gereja Toraja Jemaat Rantepao, boleh Bapak Ibu membaca dalam warta jemaat. Dan bila ada Bapak Ibu berindu untuk memberikan persembahan dalam bentuk material, dapat menghubungi panitia di kantor Jemaat Rantepao. Poin yang ke-25, kelompok bermain Talita Kum Jemaat Rantepao menerima siswa baru tahun ajaran 2023-2024 dari usia 3 sampai 6 tahun. Kepada Bapak Ibu yang ingin mendaftarkan anaknya, silakan langsung ke kantor sekolah kelompok bermain Talita Kum atau kantor gereja Jemaat Rantepao. Dan informasi selengkapnya boleh Bapak Ibu membaca dalam warta Jemaat Rantepao. Yang terakhir, dihimbau kepada Bapak Ibu yang menggunakan roda empat yang datang beribadah supaya diparkir di dalam halaman gedung gereja, bukan di depan gedung gereja. Demikian penekanan warta Jemaat Rantepao pada hari ini. Terima kasih. Selamat beribadah. Tuhan memberkati kita semua. Kombongan masallo'na Puang, salama' sitammu sule lan te banuanna Puang Matua. Belanna minggu lendu' disuaki' sola nasang. Malekomi ullingkan katuoammi, umpokadai te mai kareba kasalamaran te mai Puang. Totemo sirampunnomiki' la menomba. Iamoto la takua pudi Puang. Haleluya. Pudimi tu Puang belanna pa'kaboro'na, lan katuoan tu napa'kamasean lako kaleta. Moi natontong sisonda situka' tu a'gan diolai. Apa takanassai tu pangrondongna sae lako attu totemo, anta napasipulungki' lan te attu totemo la menomba. Umpudi umpakala'bi' sanganna lan pa'nannungan, iamo lalan sia kamanapparan sia katuoan. Tabendan sola nasang. Mellong attu kamanappakan. Kombongan masallo'na Puang Matua, iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampomorokomi kamaturuturuan sia kamamasean dio mai Puang Matua Ambe' sia dio mai Kristus Yesu tu Puangta. Turampoi duka kalemi. Tomindaraki te dio olona Puang Matua. Tontongki umpogau'i tu mintu' a'gan sia penggauran tang situru' lalan pa'poraianna. Iamoto maikomi sisola kamadiongan penaanta tatontong bang sae dio olona, tontong unnakui tu mintu' dosa sia kasalanta. Belanna napamanassa Sukaran Alukna Puang Matua tu mintu'na kasalanta sia dosata. Iamoto tasipatu tongan umpamadiong kaleta dio olona Puang Matua, unnakui mintu' kasalanta kumua, Rangki, pagarri'ikan sia kamaseikan lan sanganna Yesu Kristus. Lako kamu tu lan tuara' mangaku dosa, dipamanassa sule te kareba kamasokanan lu dio mai Puang Matua, tu nakua, iatu kamaloloan tongan umpatu katuoan, apa minda-minda tu untuntun bang kakadakean, umpadenan kalena kamatean. Iatu to leko' penaanna nakagalli Puang, apa iatu to malolo gau'na iamo naposende. Tonganna iatu to kadake gau' tae' natilendok len dio mai ukungan, apa iatu to naala bilanganna to malambu' la tilendok. Amin. Perangi inde kadanna Puang Matua, tu mendadi peturonna katuoan ba'ru. Iamotu kamu dolona tangia taungku. Apa totemo taunnamo Puang Matua, tu dolona tang unnappa' kamamasean, apa totemo te dikamaseimo. Amin. Kombongan masallo', la umbasaki' Pa'pudian 31, mulai dio mai angka 1 sae lako angka 5, na angka 95 sae lako 19. Angka bunga'na Pa'pudian 31 sae lako angka 5, na angka 15 sae lako angka 19. Ta parandukki. Lu lakona pangala sengo, pa'pudianna Daud. O Puang, mati' kunii mentirerung. Damaro angku kasirisan, rampananna' tete dio kamaloloammi. Tananninna' talinga sia rampanna' madomi'. Sangapoi angku pobuntu batu penturungankomi. Belanna kamumo buntu batungku sia tamba kukungku. Iamoto rendenna' sia solanna' tete dio sangammi. La midu'dukna' lan mai porro' natanan bunianna tau. Belanna kamumo sanderan matoto'ku. Apa mati' kalemi kunii sande, o Puang. Iatu toto'ku lan lisu pala'mi. Rampananna' dio mai lisu pala'na mintu' ualingku, sia dio mai mintu' to unnula' sumpuna'. Melo ke mipangaranginna' rupammi tu taummi. Sia lendokanna' tete dio kamasokanammi. O Puang, da' mieloranna' kasirisan. Melo ke mintu' to tang mekaaluk kasirisan, da'ito nakatiro-tiro lan lino to mate. Da'ito namamang tu pudukna to mo'rang. Tu matampo ungkada-kadai to malambu', sia madonga', sia patelle. Amin. E kamu to bulo sanglampa. Kombongan masallo'na Puang Matua, la umpasakka'ki' kaleta, umpasakka'ki' penaanta, umpasakka'ki' kadanna Puang Matua, la tabasa sia la tanannung lan te melambi' totemo, lan te tallu pa'basan, pa'pempissanna lan mai Penggauranna Rasulu' pasala' 7, angka 54 sae lako 60, pa'penduanna lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Petrus, pasala' 2, angka 1 sae lako angka 10, na lan mai sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Yohanes pasala' 14, angka bunga'na sae lako angka ma'pen-14. Iake sakka'mi te kadanna Puang Matua, la tabasa sia sakka'mo tu penaanta. Maikomi ta palaku pa'tunduan lan kapassambayangan, ta massambayang. Inang sipatu sielle'komi, o Puang, tontong kipudi sia kipekalangka'i lan te katuoanki. Untiro malesoi tu mintu' pa'tunduammi sia mintu' panganta'mi. Ma'din tontong dadi sia tontong kiolai lan te katuoanki. Lan te sangminggu lendu'na mangka kiolai untingoi sia unnolai te mai ma'rupa-rupa a'gan kara-kara sia ma'rupa-rupa te mai pengkaranganki. Kurre sumanga'na pole parayanna mati' kalemi Puang kumua, moi nabuda te mai a'gan kitingayo, tang maupu' te mai sara' sia pengkarangan. Apa kipatongan Puang kumua, Kamu Puang tontong la umbungkarangkanni lalan. Sia ma'dinkanni o Puang umpelayoan batang kaleki dio mai mintu' te mai sara' sia pengkaranganki. Kima'din umpa'bengan kaleki, o Puang, rampo lan te tangnga-tangnga kasipulungan lan te banua kabusunganmi. Umpakeanni pa'pudian sia ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Tontong umpenombaikomi, belanna Kamu tu Puang, sipatu tontong kipennoloi lan te katuoanki. O Puang, lan te tangnga-tangnga kasipulungangki lan te melambi' totemo, sakka' te taummi la umbasa te diona kadammi. Sakka'kan sola nasang, o Puang, la umperangi apa patunna sia apa battuananna te diona kadammi. Lan katangpalambiranki, o Puang, mennolokanni, memmasekan mati' kalemi, kumua Kamu tu la umpaganna'i tama katuoanki. Kamu tu la umbenkanni kakinaan kamatarrusan. Kumua iate kadammi, o Puang, ma'din la kibattuananni sia ma'din tontong la kipentoei manda' lan ullingkanni te diona katuoan mikamaseankanni. Passakkemokan sola nasang, o Puang, sakka' sadiamokanni la urrangi tu kadammi. Ma'kada-kadamokomi lako kami, lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang mati' kalemi. Amin. Sanna, iamotu lan mai Penggauranna Rasulu' pasala' 7 aya' 54 sae lako 60. Penggauranna Rasulu' pasala' 7 aya' 54 sae lako 60. Kamateanna Stefanus. Iatonna rangi tinde tau tu iannato, re'dekmi ara'na sia singkarigi-rigi isinna untiroi. Apa iatu Stefanus ponno Penaa Masallo', mentingara langngan langi', nakitai tu kamala'biranna Puang Matua, sia Yesu ke'de' dio kananna Puang Matua. Nakuami, tiromi kukita tu langi' tibungka', na iatu Anak rampan dilino ke'de' dio kananna Puang Matua. Apa maramba tu tau umpemandui gamaranna, sia untampung talinganna napada ta'pa ulla'kai. Nasualei lako salianna tondok, natumbui batu. Iatu mai sa'bi pantan umpatorro sambu'na rokko to lentekna misa' to mangura disanga Saulus. Anna tumbui batu tu Stefanus tonna marassan metamba langngan Puang, nakua, "O Puang Yesu, tarimai tu penaangku." Malinguntu'mi nametamba umpemandui gamaranna, nakua, "O Puang, da mipopaindo'i te kasalan iate lako te mai tau." Tonna mangka ma'kada susito, mangluseranmi. Amin. Pa'basan ma'penduan, bunga'na sura'na Rasul Petrus, pasala' 2, angka bunga'na 110. Nakua tu kada, iamoto, rampanammi tu mintu' kalando pa'duan, sia mintu' sanda pakena, sia kabelo pudukan, sia kamagallian, sia mintu' pa'pale beko. Susi pia'-pia' mane dadi. La susi dukakomi to ungkaduangi bumbungan massang. Dikua, anna ia mipolobo' landa' lako kasalamaran. Iake misa'dingmi, kumua masokan tu Puang, iamo mipentireke. Iamotu batu tuo, tonganna natibe tolino. Apa passanganna Puang Matua ditonno' sia keangga'. La susi dukakomi batu tuo dibangun mendadi misa' banua mempenaa, sia misa' kombongan masallo'na tominaa. Dikua, ammi pemalaran pessuru' mempenaa, tu naporai Puang Matua belanna Yesu Kristus. Belanna den disura' lan Sura' Madatu kumua, kutanan lan Sion tu batu petau ditonno' sia keangga'. Iatu to parandan dio kapatongananna tae' anna la dipakasiri'. Iamoto, iatu kamu ma'patonganna, mipakeangga' apa iatu tang ma'patonganna napatu te kada iate. Iatu batu natibe pande, ia bangsiamo mendadi batu petau. sia misa' batu katitodoan sia buntu batu ma'pamantana, tu nanii titodo tau iato, belanna tae' anna turu'i tu kadanNa Puang Matua. Dilampakmo tu tau iato mai lako apa iato. Apa kamu te misa' rapu ditonno', misa' kombongan tominaa ma'parenta, misa' bangsa masallo', sangrapu tau misanNa Puang Matua, kumua ammi pakaleleanni tu penggaron kapuanNa Puang, tu untambaikomi tassu' lan mai kamalillinan mentama kamasokan kalle-kallean. Iamotu kamu dolona tangia taunna, apa totemo taunnamo Puang Matua. Tu dolona tang unnappa' kamamasean, apa totemo te dikamasemo. Amin. Haleluya, haleluya. Sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Yohanes pasala' 14, angka bunga'na sae lako angka 14. Kada pa'pakananna'Na Puang Yesu. Da miparosso'i tu penaammi, patonganni tu Puang Matua, sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'ku buda inan dinii torro. Iake tae'i nasusito, manassa mangkamo kupokada lako kalemi, belanna la laona' umpasakkarangkomi inan. Sia iangku lao, angku mangka umpasakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi, dikua anna iatu kuninna, ia duka minii. Sia iatu kuninna male, mitandai tu lalan lako. Nakuami Tomas lako, O Puang, tae' kitandai tu lalan mininna male. Na umbamo la kikua untandai tu lalan lako? Nakuami Yesu lako, Akumote tu lalan sia kamanapparan sia katuoan. Moi misa' tau tae' narampo lako Ambe', sangadi ke te diopi Aku. Iake mitandaimo', manassa mitandai tu Ambe'ku. Na randuk te totemo te, mitandaimo sia mikitamo. Nakuami Filipus lako, O Puang, pakitangkan tu Ambe', podo ke ia duka to. Nakuami Yesu ungkuanni, E Filipus, samamo masainna kunii sisolangkomi, na tae' bangsiara kamu tandaina'? Minda-minda tu ungkitamo', ungkitamo Ambe'. Ma'apai ammu kua, pakitangkan tu Ambe'? Tae'raka mupatonganni kumua, Aku te lan Ambe' sia iatu Ambe' lan Kaleku? Mintu'na te kada Kupokadangkomi, tae' Kuma'inanna kalena umpokadai, sangadinna iatu Ambe' tu lan Kaleku, iamo umpogau'i tu penggauranna. Patonganna' kumua, Aku te lan Ambe' sia tu Ambe' lan Kaleku. Iake tae' mipatonganni, patonganna', tu belanna mintu' penggauran iato. Tonganna tongan Kukua mati', minda-minda tu umpatonganna', la umpogau'i tu mintu' penggauran Kupogau', sia napogau' tu penggauran ondong kapuana na iate, belanna Aku te la laona' lako Ambe'ku. Sia apa-apa tu mipalaku tete dio sangangKu, iamo la Kupogaurankomi, kumua anna dipakala'bi' tu Ambe' diona Anak. Iake umpalakukomi apa lako Kaleku, na tete dio sangangKu la Kupaden. Pada malambe'na kadanNa Puang Matua. Amin. Tu kadanNa Puang. Salama' sitammu mali', paiman sidupa kaboro' lan te allo totemo. Inde allo pa'kamaseanna Puang Matua, allo tanii tontong unnolai diona kasipulungan, tanii tontong umpakendek pa'pudian langngan Puang Matua. La kita tu ma'durenna lan te inan, lan te banua kabusungan, kombongan tu umba-umbani titale' lan te kuli'na padang, tu ma'din duka turu' lan te kamenomban melambi' totemo. Pira-pira tu pa'basan lan te allo totemo, la dipopenggaronto' lan misa' pa'nannungan, tu nakua, iamo lalan sia kamanapparan sia katuoan. Kutole mbasa lan angka ma'penannan pa'basanta lan mai Yohanes pasala' 14 nina nakua, nakuami Yesu lako, Akumo te tu lalan sia kamanapparan sia katuoan, moi misa' tau tae' narampo lako Ambe' sangadi ke tete diopi Aku. Iamo dinii unnalai te pa'nannunganta lan te melambi' totemo. Iamo lalan sia kamanapparan sia katuoan, hanya Dia jalan, kebenaran, dan hidup. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, buda tu lalan biasa taola, ianna den male lako misa' inan, biasaki' mekutana kumua, umbanna tu lalan la taolai. Umbanna tu lalan melo, umbanna tu madomi', ta bisa rampo kale. Io denmo kupokadai pissan, kuba'tu la umbanna tu kamenomban, iatonna ka'tu tu lalan diong Paridian, diong Puncak, ia malekan rokko Padang Sappa. Ya, iatu lalan dio leto attu, lu rekke, bisaki' lu rekke Sangkaropi, bisa duka lu rokko Bastem. Ya, rokko Bastem, bisa duka pa tibagi dua tu lalan diong to. Ya, jadi la malekan mekutanakanni, umbanna tu lalan bisa diolai, umbanna tu, ya, mandappi' ke arah selatan rokko, sikandappi' diong Bua. Denmi to umpokadangkanni, mekutanakan duka lako lalan tongki male, nakua, iatu la kiolai la mandappi'na rokko Padang Sappa, umbanna tu la mandappi'. Ya, berarti rokko, apa? Ya, den to lalan lako, tangia lu rokkona, apa to, permandian diong to, Latuppa, tangia to. Ya, den pa lalan lako to. Jadi iamo Bua, bu'tu diongki Bua. Jadi iamo kiolai lako to, ya, iatonna mambellang mo kiolai, kitu kalangan mambellang diolai. Sempat siapokan mekutana, den tu to kikutanai. Ikua umbanna tu lalan tembus rokko Bua. Napaduluammokan lalan, nakua iate lalan langngan diola. Malemokan langngan. Malekan langngan kitiro tu lalan. Wah, na takua to, tae' tabisa tembus te. Ya, mukkun bangpa dijama, den alat berat mukkun ma'jama. Ya. Sempat duka kipekutanan, kikua bisa siaraka te. Nakua ko bai la'bipa misa' kilo lako tu nanii lalan kadangki saba' den tuanna ditole ditimbun tama. Ya, kicobami male langngan, ya, pira-pirakanni male, ditarik to, panang tae' nabisa tembus. Ya, terpaksa sulekan memputa', bai den 1 jam, kiolai sule jomai, kimane ma'potong rokko te rokko Latuppa. Ya, kimane rampo rokko Padang Sappa, bai tette' 8mo la ma'ibadamo to kimane sae rokko. Ya, misa' pengalaman, misa' contoh, ke umpuleleanki' tu diona lalan, kumua umbanna tu lalan taolai. Biasa buda napokada tau kumua iatu lalan iate tu melo, ia duka te tu lalan melo, bisa diolai. Apa manassaraka kumua iate lalan napokada tau kumua inang manassa melo tongan, ba'tu bisa tonganraka? Yo, pengalamanki to nina to, akhirnya sulekan memputa', ko masanni kimane rampo. Nah, apa juga artinya ketika Yesus mengatakan, "Akulah jalan, Akumo te tu lalan kamanapparan"? Iake nakua Puang Yesus ma'kada susito, battuananna kumua ko mbai den duka tu lalan senga'. Den tu lalan senga' tu biasa naolai tau. Apa pekutana kumua, iate lalan iate lalan tongan siaraka la umbaki lako kamanapparan sia katuoan ba'tu bisa dukaraka lalan ma'papusa? Ya. Kan buda tu biasa tau sentawarkan nakua, oh, iate tu tongan ne, iate tu lalan ia. Iate tu la dinna pa'kasalamaran ia. Kan nakua duka Puang Yesus ma'kada kumua ko la buda bu'tu tu diona te mai, ya, peada'-peada' ma'papusa. Nabi-nabi palsu, dan lain sebagainya, yang mengatakan bahwa ini adalah soal tentang kebenaran dan keselamatan. Tetapi apakah betul inang tongan raka kumua inang manassa? Iamoto ma'apai nakuai Puang Yesus ma'kada kumua, akumo te tu lalan kamanapparan sia katuoan. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, ianta tiro sule tu diona kalingkanna katuoanna torro tolino kumua, iatonna tobang tu tolino tama dosa sia kasalan, ka'tu tu kasumpuran Puang Matua sola torro tolino. Tae'mo nakita tolino kumua umbannamo te lalan la naolai, lalan la umpasumpu'i belanna ka'tu. Iatonna ka'tu diong paridianna, tae'mo nabisa diolai le. Io. Sangapa to namane den tu lalan alternatif digaraga ba'tu sangkaropi raka rokko raka bastem. Saba' tantu nakua to ma'parenta kumua na umbamo la dikua male rokko Palopo, ke tae' te lalan bisa diolai. Ia dukamoto nasanga Puang Matua kumua, ianna ka'tu te kasumpuran lalan sae lako Puang Matua, na umba la takua sae lako Puang Matua ke ka'tu te lalan. Ke tae' mita kita tu lalan kumua umbanna tu lalan la taolai la unnappa'i tu diona kasalamaran. Unnappa'i tu diona katuoan. Ya, ko tantu susi duka tu mintu'-mintu' kapatonganan-kapatonganan. Mintu' te mai agaman umpokadai kumua ko, ya, tongan tu nasanganna. Kumua ullendu'i kapatonganan lan kapekalukanna ko napotete unnappa'i kasalamaran. Semua agama kan mengajarkan seperti itu, kumua dalam agama mereka akan semua orang akan mendapatkan keselamatan. Tidak ada yang mengatakan, kalau ikut dengan agama ini tidak akan selamat. Iamoto belanna ka'tu tu kasumpuran torro tolino sola Puang Matua, nasorongmi Puang Matua tu Anak Tungga'na sae tama te lino. Nasorong Puang Matua tu Anakna sae tama te lino kumua la umpasumpu'i tu diona kasumpuranna torro tolino sola Puang Matua tu mangkamo pa'de. Menyambung kembali, menghubungkan kembali hubungan yang telah putus. Ia dukamoto nakuai Puang Yesus ma'kada kumua, akumo te tu lalan sia kamanapparan. Tete dio Puang Yesus. La tanii untiroi kumua umbanna tu lalan la taolai la unnappa'i tu diona katuoan sia kasalamaran. Saba' iatu tadi totemo kumua iate lino inan pa'bongianri, inan sangattu'ri. Dori suruga tu inan marendeng. Na mintu' tau kumua naanga' pa'inanna penaanna kumua la maleki' lako tu inan iato. Na umba takua bisa mae lako? Umba la takua bisa rampo lako? Ya, susi ke misalnya la maeki' langngan Seko, kumua umbanna tu lalan melo langngan Seko. Ya, ianna len ma'ojek, pirang tette'ki' lan Kalingkan, tamani bisa rampo. Ianna ma'pesawat, ko madomi'ki' rampo, ko masuli-suli dibaya. Ya, itu selalu kadang menjadi sebuah pertimbangan, menjadi perenungan bagi kita. Umbanna tongan ra te lalan la taolai te. Na mintu'ki' sola nasang to mangkamaki' untarima Yesus, tapatonganmo tu Yesus kumua iamo Puang sia Juru Salama'ta. Tonna sae tama te lino. Sae tama te lino, umpokadangki' tu diona umba la takua tuo, umpokadangki' tu diona umba susi tu lan unnolai katonganan. Umba susi tu diona katuoan, katuoan tu la tappa' undinna dako'. Lan kasipa'oleanna sola anak gurunna inde te, nanii Puang Yesu umpokadai kumua, iatonna mangkamo unnolai tu diona kamalimbangun, male umpassakka' inan. La male umpassakka' inan, kumua iatu inan la nanii male, ia duka la tanii male. Iamoto nakua ma'kada lan pa'basan tena kumua, sia iangku lao, angku mangka umpassakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi dikua anna iatu kuninna, ia duka la minii. Iyo, tantu takamali' nasang kumua iatu inan male napasakka' Puang Yesu ko, ia duka la tanii male. Ia duka la tanii torro. Tanii ungkanappa'i sia ungkanassai kumua iamo te tu diona katuoan tontong sae lakona. Katuoan tu naanga' pa'inanta sia pa'inanta. Na umba la takuanni? Napakilalaki' Puang Yesu inde te kumua, umba takua tuo lan katonganan. Ya, saba' ko tantu buda tu tau la morai kumua la unnappa'i tu katuoan tontong sae lakona. Iyo ko dipatongan, dikanappa'i, dikanassai kumua belanna pa'kaboro'na ri Puang Matua, tapotete unnappa'i tu kasalamaran. Hanya oleh kasih karunia kita bisa diselamatkan. Apa lan unnolai tu diona pa'kaboro'na Puang Matua lan te katuoan iate kumua ko la nakuaraka ma'kada na umbamba bang masi te katuoanta na dipasalama'miki' la. Ya. Ke la melo, ke la kadake penggauranna na tae'mora naparallu tu saba' salama'moki'. Kan biasa duka to ma'kada susi to kumua na apa partona na salama' siamki'. Umbamba bang susi dikua, umbamba bang nakua tu katuoanta. Ke la dipogau' tu melona kadakena na salama'moki'. Ke la maleki' ma'minggu, tae'mora naparallu tu. Apa artinya ketika Yesus mengatakan, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup"? Nanii tontong bang la ma'pakilala. Susi duka tu pa'pakilalanna Rasul Petrus nina lan pa'basanta. Kumua, umba takua ullingkanni te diona katuoan. Nakua Petrus ma'kada nina kumua, ramparanni tu mintu' kalando pa'duan sia mintu' sanda pakena, sia kabelo pudukan, sia kamakallian, sia mintu' pa'palele beko. Mandalan-dalan te pa'pakilalanna Rasul Petrus. Ramparanni tu mintu' kalando pa'duan. Battuananna kumua, ianna ditampe te mintu'na te, ke tontong bang tapogau' sia tontong bang taolai lan te katuoanta, taramparanni kumua inang umba takua tuo lan katonganan. Saba' iamo naanga' Puang kumua, la tontong bangki' umba takua ullingkanni melo te katuoan iate. Kumua iatu kasalamaran tu mangkamo napa'bengan lako kaleta, inang manassa kumua, takalebuimo tae' na bisa lusu' dio mai kaleta. Ma'pentallunna kumua diona katuoan. Katuoan massalako tu tontong bang sia taanga' sia takamali'. Dan semua orang tentu mengharapkan dan merindukan untuk bisa mendapatkan dan memiliki kehidupan yang kekal yang Tuhan siapkan. Kehidupan yang kekal di tempat yang Tuhan Yesus siapkan. Tu malemo napasakka' Puang Yesus kumua, iatu nanii ia duka tanii. Saba' iate lino tanai, takua duka Petrus umpokadai kumua ko pa'bunganri, to menumpangriki' lan te lino iate. Iake takilalai kumua to menumpangriki', iake tasadari kumua pa'bunganri te lino, umba la takua unnolai meloi. Tama'din ungkanappa'i kumua ia tonganmo te tu katuoan tu naanga' penaanta. Katuoan marendeng, katuoan tontong sae lakona. Katuoan tu tanii untingoi kaparannuan, tae'mo tu kakadakean, tae'mo tu mai kamaparrisan sia mintu'-mintu'na. Na lan ungkanappa'i sia untarimai unnolai tu mintu'na, tu tapotete unnappa'i tu diona kasalamaran lan Yesu Kristus, tu ma'din tapolalan unnappa'i tu diona katuoan masalako, katuoan marendeng. Misa' pekutana kumua, ianta tandaimi tu lalan lako, ianta kanappa'i kumua lan Yesu Kristus la tanii unnappa'i kasalamaran, lan untingayoi te diona a'gan, tae'moraka to tu mai kara-kara la bu'tu sia tatingoi lan te katuoan iate. Buda te mai a'gan dadi. Ditambaiki' kumua la umpa'tuladanki' Puang Yesu tu mangka unnolai kamaparrisan, kamatean sae lako deata dio kayu pea'ta. Ia dukamo patunna to kaditambaianta, kapatongananta kumua, moiraka tapatongan takanappa'i kumua iamo Yesu lalan katuoan. Iate mai a'gan taolai, inang buda bangpa te mai kara-kara, tontong bu'tu sia dadi lan te katuoan iate. Sekalipun kita percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat kita, Dialah jalan kebenaran untuk sampai kepada Bapa. Tetapi kita tidak pernah lepas dari berbagai tantangan, persoalan, pergumulan, dan itulah salib. Iamote tu pea'ta tu tontong bang la tangkaran, la tapassan lan te katuoan iate. Tamelada' lako taunna Puang Matua nina Stefanus. Mepa'dikan masussaki' untiroi, masussai te a'gan dadi sinolai Stefanus. Luar biasa penderitaan, luar biasa bagaimana dia mengalami siksaan sampai dia mati. Iatonna dibasa nina te kamateanna Stefanus, ya, luar biasa. Ya, bagaimana kita merasakan sebuah penderitaan yang dia harus alami. Hanya oleh karena iman, hanya oleh karena keyakinannya bahwa apa pun yang dia hadapi, moi umba napokadanni tau nang bantang tontong massambayang. Maliguntu' pametamba umpemandui gamaranna, moiraka na dibala'-bala'mo. Disualai lan mai salian tondok, natumbui tau batu. Apa iate Stefanus mukkun bangpa massambayang lako Puang Yesu. O Puang Yesu, tarimai te penaangku. Sae lako maliguntu' metamba umpemandui gamaranna, nakua, O Puang, da mipopa'indo'i te kasalan iate lako te mai tau. Tonna mangka ma'kada susito, mangalessurammi tu Stefanus. Seorang yang mati syahid, mati karena Injil. Digagai apa tae' nasoso', tae' nasoro'. Sia umpemandu-mandui ora gamaranna metamba. Umpa'pekarebanni, umpa'peissanni kumua inang tae' senga'na, sangadinna dio manna ri Puang Yesu tu lalan la tanii unnappa'i tu diona katuoan. Ko ia dukamo te tu tontong bang mendadi sakkalangan, tontong bang tatingoi lan te katuoan iate kumua umpa'pekarebanni, umpessa'bianni tu lalan kasalamaran, kumua inang lan Yesu Kristus iamo tapolalan unnappa'i tu diona kasalamaran. Den duka pekutana lako anak gurunna, mipatonganraka to? Pekutananna te mai anak gurunna, pada masena sisolan Puang Yesu. Apa buda bangpa te mai katangpalambiran-katangpalambiranna. Sia Tomas ma'kada kumua na tae' kitiroi. Sia Filipus patiroangkan tu Ambe'. Nakua Puang Yesu ma'kada, pada umasainna to, tanii sisola na tae' mitandai. Tae'raka mitandai na kumua aku lan Ambe' te na Ambe' lan kaleku. Ia dukamo te tu mendadi pekutana lako kita mintu' sola nasangki'. Ko tantu ianna den dikutanai kumua mipatongan tu Puang Yesu, Tantu dipebalikmo ia dipatonganmo. Tapatongan kumua Puang Yesu iamo lalan katuoan sia kasalamaran. Apa umba susi tu diona a'gan katuoan tau lai lan te katuoan iate? Iamote tu la mendadi pa'nannungan lako kita kumua, tae' siaraka na dipolambang bangri kumua, ko ia to ma'patonganki', to saranamiki', na umba susi tu diona a'gan katuoan tau lai. Kadanna Puang Matua umpamaleso lako kita, untiroi ungkanappa'i tu lalan kasalamaran, tangia manna kumua anta tandai apa umba takua anta rampo lako tu lalan iato, anta rampo untorroi tu diona inan tu napasakkamo Puang Yesu. Iamoto lako kita tu to mangka untarimai, tu to mangkamo dipasalama' lan Yesu Kristus, ullendu'i pa'kamaseanNa, kumua inang manassa tae' tu lalan senga', moi kada buda tu to nakua inde tu lalan, inde tu lalan ia, iate, iate. Apa la tapatok lan tangnga'ta pa'inaanta kumua inang tae' senga'na nang iamote. To matangku sia siulu' sola nasang. Lan te allo totemo, den te anak ba'tu ampo, la untarima pa'diro masallo'. Tadi ungkilalai kumua tu kita mintu' torro tolino to ditambukki dosa sia kasalan. Nakua Puang Yesu pa'kada Nikodemus kumua, ianna tae' naden diadang pole', tae' tu nappa'i tu diona kadatuan suruga. Belanna takanappa'i, takanassai kumua iate kita taruk to madosa to kasalanki, iamoto unnappa'i tu diona kasalamaran lan Yesu Kristus tu mangka umpa'bengan kalena, mangka umpato'do rarana, iamo la dipotanda lan te pa'diro masallo' tu la natarima te sala misa' anakta. Na mendadi passanan lako tomatuanna lan kapangakuan tu la bendan la mangaku kumua misa' passanan magasa la nangkaran la umpanundu'i, la umpa'petandanni lako kalena, lako te bati'i, tu diona kasalamaran lan Yesu Kristus. O misa' passanan magasa lako kita tomatua, ya biasa kukua umpokadai, den tu tomatua biasa natandai bang tu kianak, na tae' natandai umpanundu'i tu anakna. Ya. Nasa'biang bang tu mai anakna pira, umba-umba bang nakua ke la melo katuoanna ke la tae'. Ke la bantang lan kapatongananna dako' ke la tae'. Ke la birisanni male massikola minggu ke la tae'. Ke la male massikola ke la tae'. Tanggung jawab dua paleppengta, kita torro tomatua, tu umpa'bengan te anak pa'kamaseanna Puang Matua, la untarima tu pa'diro masallo'. Yosi Mainako Palilu. Madenopa mendadi tanda kasa'bian lako kita sola nasangki. Nasa'bi mintu' rapu sia kombongan kapangakuan lako tomatuanna inde Yosi Mainako Palilu, la untuntun, la umpanundu'i te diona anak, umpa'petandan Puang Yesus sia la untuntunni lan katuoan sae lako unnaku kalena kapatongananna dio olona Puang Matua. Denopa kita mintu' kombongan, ungkanappa'i lan katuoanta diona lalan kasalamaran lan Yesu Kristus, kumua anta tontong tuo lan kapatonganan kamengkaolan. Umba takua unnolai te diona katuoan iate, katuoan umpasiumpu' kaleta kumua inang manassa iatu lalan kamanapparan sia katuoan, iamo lalan la takanassai, iamo lalan la takalebui lan te katuoan, ke saemi Puang Yesu dako' ma'penduanna tama te lino. Puang Penaa Masallo' tontong la untuntunki' lan te katuoan iate kumua, iatu kamanapparan kasalamaran tu takanassai lan Yesu Kristus, iamo la tampui, sia iamo la tontong la untuntunki' ullingkanni te diona katuoan pa'kamaseanNa. Puang Penaa Masallo' tontong umpassakkeki' sola nasang. Amin. Tomatuangku siulu' kombongan, lan te attu sangattu, lan tanii rapa' ma'nannungan, pada-pada ungkanappa'i lan katuoanta, situru' mata kapatongananta, kumua Yesu inang manassa iamo lalan kamanapparan sia katuoan. Iamo tapotete unnappa'i tu diona katuoan marendeng, katuoan tontong sae lakona, tu tontong bang tanga' lan te katuoanta. Maikomi ta misa' lan kapassambayangan, susi kapassambayangan tu mangka naadanki' Puang Yesu, passambayangan Ambe'ki dao suruga, ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, kipalakuna dipakala'bi' sangamMi. Anna patalo tu parentaMi, anna dadi pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkan sannaki kande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana tu kasala lako kaleki. Sia da miukkanni roso, sangadinna mipala'kanni, da narandangkanni to bulituk. Belanna Kamu tu nampui. Amin. Maikomi ta bendan sola nasang. Pada-padaki' sola nasang la ussa'bu' dio randa dipudukta, tu diona 12 kada kapatonganan suli, tu nakua susite. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' sola lino, sia tu Yesu Kristus, tu Anak Tungga'Na, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nalenni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, diata', mate nadipeleang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' Makuasa. Na dao nanii la sae, umpaloi salunna la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Tama rokkomo sule. Diben attu gamara dipasiala jio mai kelompok misa' la umpudi Puang. Yesumo tu kasalamaran sia katuoan. Dan Yesus pun berkata, "Aku inilah jalan kebenaran, Kombongan masallo'na Puang, la ussorongki' kurrean sumanga'ta. Nakua Pa'pudian 119, angka 108, nakua, O Puang, timangi tu mintu' pemala' tanning inaa nasa'bu tongka' dililaku, sia patuduna' tu mai atoranmi. Marassan disorong pamengan, apa raga'ina kamenomban lu lako Puang. Ya, den te bahan natura la dipasituka' seng, la dipalako pembangunan gedung pelayanan tu sementara mo la dijama jong. Durian otong. Parokkomi harga. 100. 250. 250 satu kali. 250 dua kali. 250 dua kali. 250 tiga kali. Oh, solana bang siapa? 250. 500. 500.000. 500.000 satu kali. 500.000 dua kali. Kapua-pua te na melong sinna lan ade', pa tae' para kutiroi. 500.000 dua kali. 500.000 tiga kali. Kekasih dalam Tuhan, sekarang kita akan melaksanakan baptisan kudus bagi salah seorang anak kekasih kita, Yosi Mainako Palilu. Dengarkanlah perintah Tuhan Yesus tentang baptisan kudus demikian. Kepada-Ku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Pelayanan baptisan kudus mengingatkan kita bahwa kita semua telah dikandung dan diperanakkan dalam dosa, sehingga jika kita tidak dilahirkan kembali, kita tidak dapat memasuki kerajaan Allah. Baptisan kudus mengajarkan supaya kita merendahkan diri di hadapan Allah dan menanti keselamatan serta pengudusan kita hanya dari Dia. Baptisan kudus memeteraikan kepada kita pengampunan dosa dalam Yesus Kristus. Oleh karena itu, kita diwajibkan untuk hidup baru, yaitu mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa dan dengan segenap akal budi dan mengasihi sesama manusia seperti diri kita sendiri. Dengarkanlah kesaksian Yohanes Pembaptis mengenai pelayanan baptisan kudus. Bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu. Yesus sendiri bersabda, "Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Meskipun anak-anak kita belum mengerti akan baptisan kudus, janganlah hal itu menjadi alasan untuk tidak membaptiskan mereka, karena mereka juga di bawah kutuk Allah oleh sebab dosa Adam. Akan tetapi telah difirmankan Allah kepada Abraham, bapa segala orang beriman, "Aku akan mengadakan perjanjian antara Aku dan engkau serta keturunanmu turun-temurun menjadi perjanjian yang kekal, supaya Aku menjadi Allahmu dan Allah keturunanmu." Rasul Petrus pun menyaksikan hal itu tatkala ia berkata, Sebab bagi kamulah janji itu dan bagi anak-anakmu, dan bagi orang yang masih jauh, yaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Allah Tuhan kita." Tuhan Yesus sendiri bersabda, "Biarkanlah anak-anak itu datang kepada-Ku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan sorga." Sebab itu anak-anak harus dibaptis, karena mereka adalah anak-anak Allah dan waris kerajaan-Nya. Dalam hal ini, ayah dan ibu berkewajiban menerangkan perjanjian Allah itu kepada anak-anaknya, menjadi teladan bagi mereka, serta bertanggung jawab atas pendidikan anak-anaknya. Kepada kedua orang tua yang akan menyerahkan anak untuk dibaptis, saya silakan untuk berdiri. Saudara sudah mendengarkan bahwa baptisan kudus itu adalah perintah Allah. Dan agar nyata bahwa saudara menaati firman Allah itu, lalu menyerahkan anak saudara untuk dibaptis, maka jawablah pertanyaan-pertanyaan berikut ini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Yang pertama, yakinkah engkau bahwa meskipun anak-anak takluk ke bawah segala jenis sengsara, bahkan berada di bawah kutuk Allah karena dosa, namun Yesus telah menebus dan menguduskan dengan darah-Nya, sehingga patut dibaptiskan? Apakah jawab saudara, apakah engkau yakin? Yang kedua, mengakukah engkau bahwa Alkitab adalah firman Allah yang memuat pengajaran yang benar dan sempurna tentang keselamatan dan yang isinya diterangkan dalam pengakuan Gereja Toraja? Apakah jawab saudara, apakah engkau yakin? Yang ketiga, berjanjikah engkau di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya untuk mendidik anak-anakmu kepada pengenalan akan Yesus Kristus serta menjadi teladan bagi mereka? Apakah jawab saudara, apakah engkau berjanji? Anakku Yosi Mainako Palilu, aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. La mentamaki' pangimbo samalele. Kurre sumanga'i passakkena Puang Matua lako te anak pa'kamaseanna, tu mangka untarima pa'dioran masallo'. Sia pada-padaki' sola nasang umpanganduan katuoanna kombongan, pira-pira te mai tomatuanta siulu'ta lan te a'gan kamalamman batang kale, den Ibu Kala Husain Perade, Ibu Penatua Juniati Bandaso, Bapak D. Oni Alolinggi, anak Cupito Valentino Madika, Ibu Marta Lobo atau Nenek Pedi, Bapak Hosea Sampe Karaeng, Ibu Marta Bendon atau Nenek Claudia, Bapak JBB Rante Bungin, Ibu Diaken Enni Krismiatum Rante Lino, Opa Dea, orang tua dari Penatua Veronica Adriati, Bapak Daud Sambo yang sedang menjalani masa pemulihan setelah dirawat di rumah sakit di Makassar, Bapak Dominggus Suka, Bapak Penatua Daniel M. Talantan, Bapak Pendeta J.K. Parantean, dan anak kekasih Lebianto L. Batara. Sia tontong beka duka bang dipanganduan pira-pira te mai keluarga, jemaat tu lan a'gan kamasussan, belanna natampe to napakaboro' sia umpakaboro'i, susitu mangka dibasa lan warta jemaat nina. Diona passakke rampanan kapa' lako da'du anak la dipogau' masiang, iamotu Vanessa Masseleng Rante Tangketasik, Vincent sola Vincent Tolanda Parinding, la dipogau' lan te kamenomban masiang lan te inan. Sia mintu' te mai pa'kamayan-pa'kamayan la diangkaran lan te minggu la dipatu lako, sia mintu' pengkaranganna kombongan, te tondok nakamaseangki' Puang Matua tontong dipanganduanna tontong lan kamarapasan, tontong la kendek ulangan te mai mintu' apa diangkaran. Maikomi ta misa' lan kapassambayangan, ta massambayang. O Puang, mendadi kamanapparanmo lako kami, kumua inang tae' senga'na, kumua inang kamu mannari tu Puangki, kipolalan unnappa'i tu diona kamanapparan sia katuoan sae lakona. Iamoto Puang ada'ikanni lan kamengkaolanki. Kumua iate diona katuoan tu kilingkai lan te lino, lan te katuoan sangaturi, umba la kikua tuo umpogau'i tu diona mintu' kameloan situru' lan pa'poraianni. Kumua iatu mintu' katuoanki, o Puang, katuoan tontong kipatingo lu mati' manna olo mala'bi'mi. Passakkekan sola nasang, o Puang, bengkan kamatotoran kakinaan. Kumua kibatta' sia matoto' lan ullingkanni te katuoanki. Untingoi te mai ma'rupa-rupa a'gan sia kara-kara tontong bang dadi sia bu'tu. Kumua mintu'na to, Puang, tontong bang la umpabatta' kapatongananki, la umpabantangkanni lan kamengkaolan mati' kalemi, o Puang. Tae' angki soso' sangadinna tontongkanni bantang lan te katuoan iate. O Puang, inde katuoanna kombonganmi, unnolai ma'rupa-rupa a'gan tontong dadi sisona situka'. Susi pira-pira te mai tomatuangki siulu'ki, o anak-anakki, o Puang, lan kamalamman batang kale belanna ma'rupa-rupa a'ganna te mai saki rampo lako batang kalena. La iatu marassanna didanarai lan rumah sakit, diona tongan banua, umba-umbani. Rampokomi, o Puang, urremme' lima masokanmi, umpassakke batang kalena. Umpassakke te mai kande pedampi tu natarima mintu' te mai pandarana dio mai dattoro'. Kumua passakkemi, o Puang, napotete untarimai tu diona kamalekean tu kipatongan kumua lu dio mai kalemi. Pabatta'i, o Puang, benni kasa'barasan lan unnolai tu mintu' pandaran marassan tarima, kumua anna olai marampa'i, o Puang, napotete tu diona kamalekean lako batang kalena. Den duka to, Puang, pira-pira te mai siulu'ki tu lan a'gan kamasussan, belanna natampe to napakaboro' sia mangka umpakaboro'i. Susi lako keluarga almarhumah Marta Patulak ba'tu Mama Wan, sangmai mangkamo dikanana'i tu batang rabukna, sia lako duka keluarga almarhum Bapak A.I. Sapan di Padang Sappa. O Puang, umba-umbani te mai taummi lan a'gan kamasussan, kipatongan kumua tontong lan kaparannuan mati' kalemi, o Puang, umbenni kamatotoran sia umpakatani lan te a'gan natingayo, da'na ka'turannu, sangadinna tontong bang mengkaola lu mati' manna kalemi. O Puang, kurre sumanga' lan te attu mangka kiolai, tu mangka misorongankanni. Kini tontong ungkanassai tu passakkemi, pa'kamaseammi lako te anak pa'kaboro'ki, Yosi Mainaku Palidu tu mangka unterima pa'dioran. Passakke o Puang lan kaloboranna, pa'panundu'na, torro tomatuanna patomalinna. La'biraka o Puang la umpa'petandanni tu Puang Yesu menjadi Puang sia Juru Salama'na, sia tontong la umpanundu' meloi lan te attu naolai inde anak pa'kaboro'ki. Ten dukamo to Puang lako te mai pira-pira kombongammi lan te allo iate sia minggu la kipatu lako, kenna kanassai tu diona kakirangan umuru' lako kalena kumua mintu'na to Puang lu dio mai kalemi. Miada'kan o Puang tontong lan kamengkaolan, tontong ma'kurre sumanga' diona mintu' pa'kamaseammi passakkemi. La'biraka o Puang ungkurre sumanga'i kekiranganna te mai umuru' tu misorongankanni. Temo to lako te mai anak-anakki, lan lu attu kaloboranna lan untuntunni te mai kamanarangan lan kapassikolanna. Passakke benni kakinaan o Puang, tontong birisan melada', anna membua duka lako kalena. Itu buanna o Puang ma'din la nakanassai lan te attu la napatu lako. Ten dukamo te mai kombongammi lan lu mintu' sara' sia pengkarangan tu misoronganni. Passakke o Puang te mai mintu' pengkarangan tu pantan-pantan mangka misorongan te mai kombongammi. Kumua nangka marampa'i situru' kaparannuan mati' kalemi o Puang, natontong duka membua tu diona mintu' passakkemi sia pa'kamaseammi, natontong kurre sumanga'i mati' kalemi. Puang Matua Makuasa, pa'kamayan kiangkaran lan te minggu la kipatu lako, kisorong mati' kalemi. Tu kami to mipoparea lan te kombongammi, passakkekan o Puang, pamatoto'kanni bengkan kakinaan, untiro malesei kumua mintu'na te o Puang, misa' passanan tu misorongankanni lan kamai tu diona kombongammi. Ten dukamo to Puang, tontong bangki passambayang mati' kalemi, lako siulu'ki Meli, tu la ke'de' lako Israel ke tanggala' 11 sae lako tanggala' 20 lan te bulan iate. Kisorong mati' kalemi inde kalingkanna te siulu'ki o Puang la mianta, dennopa narampo salama' lako tu inang patu dio to Puang, sangami tontong napudi sia napakala'bi'. Ten dukamo to Puang tontong bangki passambayang mati' kalemi, diona te umposara'i misa' pengkarangan bangunan tu la kini tontong umpogo'i te mai kasipulungan, unnolai te mai mintu' pa'kamayan-pa'kamayan lan te kombongammi. Passakkekan sola nasang o Puang, ullendu'i te mai panitia pembangunan, majelis gereja sia mintu' kombongammi, letu torrona lan te tondok, letu malena titale' lan te kuli'na padang, kipada-pada sola nasang o Puang, unnala katarangki, sia pada-padakan sola nasang o Puang, la undukungi te diona pengkarangan iate, kumua napissan attu o Puang ma'din la diposara' marampa', nabendan marampa' kini tontong pada-pada sipulung unnangkaranni te mai pa'kamayan sia kini tontong umpudi umpakala'bi'komi. Ten dukamo to Puang to ma'parentaki, sia te tondok mikamaseankanni, passakke o Puang, kumua mintu'na to kini tontong ungkanassai tu diona mintu' patunammi sia passakkemi, la kiporapa'na lan te lepongan tondok, mibenni kakinaan te mai to ma'parenta diona mintu' passananna nangka marampa'i kipobangunni sola nasang lan te tondok mikamaseankanni. O Puang, la dipogau' masiang tu diona pa'kamayan passakke rampanan kapa' lako te da'dua anakki, Vanessa Masseleng sola Vincent Tolanda Parinding. Mati' kalemi o Puang kini soronganni rapu patomali sia anakki sola dai o Puang, kumua dennopa na iate kamamaliran lan umbangun misa' tandapo' ba'ru, ma'din dadi ullendu'i te diona passakke rampanan kapa' tu la kiolai lan te inan masiang. Kurre sumanga' o Puang, diona mintu' pa'kamaseammi sia passakkemi lan katuoanki. Kini tontong bang ungkanassai kumua tontong lempan tu diona pa'kamaseammi sia passakkemi o Puang. Iamoto kitontong pada-pada ungkurre sumanga'i mati' kalemi. Susitu ma'din nasorong taummi lan te kamenombanki. La iatu ma'rupa doi'na, la iatu ma'rupa pa'barangan, mipassakke o Puang tu mintu'na to mendadi pamengan tontong kipemalaran mati' kalemi. Mipopake o Puang te mai mintu' taummi la umpake marampa'i, Tindoran mintu' pa'kamaseammi. Dennopa na mintu'na to Puang, tontong la diangkaran marampa' lan te tanga-tangana kombongammi umbangun sia umpatale' tu diona kareba kaparannuammi. Diona lu batang kaleki o Puang, tontong duka bang mipassakke, miada'kan o Puang umpake marampa'i lan te katuoanki. Kipassambayangan o Puang tu kamenomban la dipogau'pa lako makaroen lan te inan sia umbombanni lan te kuli'na padang. Passakke te mai taummi o Puang, la iatu unnala katananna lan te pa'kamayan, la iatu mintu' kombongammi o Puang, kumua iate kamenombanna te ma'din tontong naolai marampa' nanii sipulung tontong umpakendek pa'pudian sia kurrean sumanga' mati' kalemi. Temo to Puang dako' ke dako' ke pantan sulekan lako to inangki la mianta dukakan o Puang. Pasitoengkanni dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan, kumua umba-umba kini patu o Puang, rampo salama' sisola kamarampasan dio mai kalemi, kini tontong umpudi sia umpakala'bi'komi. Kurre sumanga' te mintu' tommi o Puang, tu ma'din unnala katanan, unnangkaran tu diona pa'kamayan lan te kasipulungan kamenombanki. Iamote tu passambayangki, iamote tu kurrean sumanga'ki, pangandoki mati' kalemi Puang. Pada pagarri'kan mitarimakan tontong sia mengkaola sia tontong massambayang mati' kalemi. Umpotetekan Puangki Puang Yesu, iamo Puang Juru Salama'ki, iamo lalan kamanapparan sia katuoanki. Amin. Tabendan sola nasang. Kombongan masallo'na Puang Matua, malemokomi ullingkanni katuoammi, ammi tontong umpapaenni kumua to mekaalukki', sia papaenni tu bua kapekaalukan lan kamaloloan tongan. Iamoto sorongan tu mintu' a'gan sia katuoammi lako Puang Matua, mitarimai tu passakkena. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Nanian kurre sumanga', mangarrang-mangarrang, iamo naanga' Yesu to. Naanga'na Puang Yesu menjadi arrangna. Na umba-umba kuola Rampo indemo kamenombanta. Kurre sumanga'. Lan katu